السلام عليكم les jeunes, j'espère que vous allez bien. نهاركم زين ان شاء الله. Donc voilà les jeunes منا. Donc les jeunes, c'est un petit live spécial pour vous. راني في دنيا Park, je suis en train de marcher et j'aimerais vous partager juste quelques consignes, quelques conseils par rapport à une question اللي تعاود بزاف. La question هذه les jeunes هي شنو هو ال sport اللي نديروه لازم نديروه pour maigrir. Alors, il y a deux, trois principes à respecter les jeunes, c'est simple. La première des choses, pour maigrir les jeunes, on doit solliciter la voie à la bêta-oxydation, ولا la lipolyse, ولا la dégradation des lipides. Ok. Qui veut dire, لازم تحرقوا الدهون, c'est-à-dire l'énergie اللي تخرجوها من ال corps ديالكم، لازم تحرقوا الدهون، c'est-à-dire باش تخرجوا l'énergie. باش le corps il s'oriente vers هاد يعني la lipolyse les jeunes ولا la bêta-oxydation، لازم plusieurs paramètres ولا conditions. La première, c'est que le corps ديالكم, il doit épuiser déjà la première des choses, il doit épuiser la source تاع le glucose, qui veut dire لازم يكونسومي كاع le glucose, يكونسومي le glucose اللي راهو في le sang ديالكم. Une fois يكونسوميه لازم يروح il s'oriente vers le glycogène, c'est la forme de réserve اللي تاع السكر، السكر يتخزن على مستوى الكبد على شكل glycogène. Après وكاين تاني même le glycogène intramusculaire. Après les jeunes, le corps une fois épuisé une certaine quantité في الجليكوجين في الكبده ديالكم، le corps ديالكم il va orienter plus le travail vers la bêta-oxydation. La bêta-oxydation, c'est quoi? C'est-à-dire les lipides اللي راهم عندكم, le gras اللي راهو عندكم, les adipocytes تاعكم, autrement dit les triglycérides تاعكم. Le corps ديالكم شنو راح يدير لهم؟ يعاود يفككهم، يدير لهم la bêta-oxydation ولا la glycolyse les jeunes. La glycolyse c'est-à-dire lyse, c'est-à-dire destruction تاع le gras. هنا باش تلحقوا المرحله هذه بطريقه سهله مهله les jeunes. La première des choses لازم ديروا une activité physique qui dépasse les 40 minutes. Et ما نقدروش, c'est-à-dire 40 minutes ماشي forcément 40 minutes, ça dépend واش كليتو la journée, ça dépend le réserve ديالكم تاع ال glycogène, ça dépend le taux de sucre اللي راهو déjà يدور في الدم ديالكم. Ok, donc c'est un point qui est très important. Après ما نروحوش, donc هذا c'est un paramètre qui est très important sur le plan biochimique les jeunes. Mais sur le plan activité physique, c'est-à-dire proprement dite, l'activité physique les jeunes لازم ديروا une activité physique. ما كاش رياضه وحده اللي تخليك تشيان، كاين un programme d'entraînement les jeunes. Le programme d'entraînement هذاك لازم تراعيو فيه plusieurs paramètres. الحاجه الاولى لازم تكون un renforcement articulaire, qui veut dire راح ديروا une activité physique les jeunes. النشاط الرياضي هو عباره يعني agression, vous allez agresser le corps ديالكم. واحد ما هو حاب يكون عنده يعني à l'aise و corps شباب ومهني tout le temps et tout ça ويروح يقتل روحه في الرياضه. Ok, c'est une agression le sport les jeunes. Sur le plan psychologique لازم تحبوا باش تقدر ديروا. Donc du coup les jeunes لازم ديروا un renforcement articulaire. لكان les articulations ديالكم ما يقدروش يرفدوا le poids ديالكم، ما يقدروش يرفدوا la biomécanique, le corps ديالكم، l'intensité الشده تاع ال travail ديالكم، كيفاش تروحوا ديروا juste une activité physique؟ Ok, donc لازم كاين برنامج رياضي اللي يخليك تشيان. يستعجي هذا البرنامج الرياضي لازم تراعيو فيه يعني عده يعني مجالات وعوامل. الحاجه الاولى لازم نديروا renforcement articulaire, c'est-à-dire au niveau des articulations les jeunes كاين déjà des insertions، كاين روابط هذوك يخليو le muscle ديالكم يرتبط بالعظم. هادو هما les insertions, les ligaments, les insertions et les tendons les jeunes اللي يخلوهم يرتبطوا باش au moins le muscle ديالكم il va se contracter, décontracter بطريقه جيده باش تحملوا déjà la charge ولا le poids ديالكم. C'est un point qui est très important. لازمكم un renforcement articulaire، لازمكم un renforcement musculaire باش العضله ديالكم ترفد شويه le poids. Par exemple انا كون je vais renforcer le quadriceps تاعي les jeunes, c'est-à-dire العضله تاع la jambe ديالي هنا، العضله تاع la jambe ديالي راح واش راح دير؟ راح تعاون يعني les articulations ديالي، le genou تاعي ماشي يرفد le poids ديالي كي نكون ندير une activité physique. Et donc du coup c'est un deuxième point، لازم نديرو un renforcement musculaire, articulaire et surtout un travail psychologique. Et surtout les jeunes ما تنساوش باللي كي ديروا une activité physique اليوم انايا عندي le cerveau ديالي et les neurones ديالي عندهم علاقه مباشره مرتبطين مع les plaques motrices على مستوى العضلات. Et donc كاينه une transmission تاع minimum واحد 2 millions de messages جديد. شوفوا هذا le cheval شحال شباب les jeunes، الله يبارك، ça fait plaisir. Et donc du coup les jeunes هنا لازم déjà la première des choses, le système c'est-à-dire nerveux ديالكم راح تعياو. علاش ديروا une activité physique تحسوا لوحدكم عييتوا؟ Parce qu'en fait موالفين تبعتوا في la journée, soi-disant راني نقول برك، بعثتوا 5 ملايين رساله للجسم ديالكم والعضلات ديالكم، contraction, décontraction، هضره، vision، كلش. Et donc du coup les jeunes هنا راني واحد لاك شباب les jeunes. Donc هنا les jeunes لازم لكم plus راح تعياو sur le plan psychologique. Donc déjà la première des choses لازم. النشاط الرياضي ديالكم يكون progressif. Ceux qui font que le sport, que la course à pied, les jeunes, pour maigrir, c'est très faux, c'est faux, les jeunes. La première des choses, vous allez bousiller les articulations parce que déjà faire un running, les jeunes, c'est déjà la biomécanique de l'exercice, la colonne vertébrale ديالكم, surtout كي تكونوا en surpoids, راح تعاني, les articulations ديالكم تاع les genoux راح يعانيو. Donc on fait une petite marche rapide et on fait du cardio, c'est-à-dire le travail فيه le cardio, فيه le renforcement musculaire, فيه le travail d'intervalle, فيه le HIIT, فيه plusieurs paramètres. Donc ما كانش رياضه spéciale اللي تشيد. كاين c'est-à-dire un équilibre, كاين un entraînement bien équilibré اللي يخليك تشيان, les jeunes, et c'est un point qui est hyper giga méga important. Après, une fois respecté déjà la première, c'est-à-dire sur le plan biochimique, la lipolyse et la dégradation, c'est-à-dire la glycolyse, si on respecte ça et on respecte les principes d'entraînement اللي كيما هضرهم هنا, نقدروا نبدعوا ونروحوا نهضروا على le HIIT, OK, le travail fractionné très intense. هنا نهضروا على le vrai cardio, هنا نهضروا على la musculation. هادو كاع مازال يعني بلاصتهم ما تبداش في ال début, les jeunes. في ال début, vous allez commencer un travail qui travaille pratiquement le full body, qui veut dire il travaille كاع les paramètres تاع le corps ديالكم. انا نعطيكم نصيحه سهله مهله, les jeunes. Avant de commencer un régime alimentaire ولا une activité physique, لازم تقيموا الجسم ديالكم, c'est-à-dire votre corps, c'est un état physiologique. هاد l'état physiologique, les jeunes, c'est quoi? هو شحم ولحم وعظم و imagination, travail psychologique et moyens et tout ça. Et donc du coup, قيموا الجسم ديالكم, اعطوا له الوسائل اللي تقدروا بهم تلحقوا les objectifs تاعكم, ومن بعد تقدروا تدخلوا في le HIIT ولا تدخلي في le running ولا تدخلي في la musculation ولا تحوس على natation. ومن بعد tu cherches, نتوما vous cherchez le travail spécifique avant de chercher le travail général. Faites un travail d'ordre général sur le corps ديالكم. Après, vous vous orientez au fur et à mesure avec la progression, la continuité. Parmi les principes d'entraînement, les jeunes, c'est la stimulation et le respect à la charge musculaire avec le temps, la continuité après la progression dans la charge musculaire. Chaque coach يعرفهم normalement, un coach اللي يقرا واسمو يعرف les cinq principes تاع l'entraînement sportif. Et donc du coup, les jeunes, كاين déjà un état physique général, travailler كاع le corps ديالكم, les insertions, le travail articulaire, le travail musculaire, sur le plan psychologique avancé. Après, تقدروا تروحوا تحوسوا على travail spécifique وتروحوا تحوسوا على la spécialité ولا حاجه اللي تخليكم تشانوا. Gardez la pêche, نهاركم زين, السلام.